Estudante husi Pré-Eskolár Sagrada Família Vila Verde hamutuk 107 sei hala'o graduasaun iha fulan Novembru tinan ne'e. Lia hirak ne'e hato'o husi koordenadór Pré-Eskolár Sagrada Família Vila Verde, Cornélio Soares, ba STL iha nia knaar fatin segunda ne'e. Cornélio dehan, totál estudante ne'ebé prepara ba graduasaun tinan ne'e hamutuk 107 ne'ebé tama iha grupu B. Parte inan-aman sira maka organiza, sira mak dirije hotu, ami hanesan akompaña de'it sira, hodi prepara labarik sira atu halo graduasaun. Graduasaun iha 22 de novembro 2024 ne'e, oras 9. Estudante na'in-hira mak sei partisipa iha graduasaun? Labarik iha 90 e tal. 90 e tal mak sei halo graduasaun? Sin, sin. Grupu B. Grupu B ne'e. Husi eskola sei kontinua hasoru malu ho inan-aman sira hodi ko'alia kona-ba asuntu graduasaun nian. Jacinta Siqueira, STL News.